Talang sarue dupa basu iko lagunan diminta ayo mangangi kapui nak kagunung aide angin batu laju mangangi kapui nak kagunung aide angin batu laju kata candela iratan baru di kawan-kawan tibo talika kami rantang panjang buahnya tolong dipaliano abang Franky malah baman wangan atau kamala wepangananyo Di pemajang kelagunan iku dari Matiar papasan ka pakai Rafli tolong raunkan saluang mulai dari Singgalang Seiyo guguk Pariangan meninjau sampai ke Lubuk Baswang. Bapasan iwi kalating ai baapan tun iwi sawantago baa mo kasih ujang pantun ai sawantago lah mananginya tadi de angin batula juaja namun ditula angin tu awak nang menula angin tu pasal dari Dewi kabakiai Maisabala kandanan lain Singgala sayo lain tibo Baai iwi manulangin dalam patula kok masuk angin pulo Baanya ika manulangin dalam patula kok masuk angin pulo Di pemandang kagunaniku dari Bang Rudiambo Singgalang Seiyo saat ojo rombongan tolong japit pantun air sejak dari Samudra pemandang Sabala makan lain Singgalang saya baru ditiba bagi makan angin dalam patula kok masuk angin dulu banyak kamanula angin kok gangguang saja paru gitu di pemandang kalagunaniku dari Dasal Pagurau Padang Panjang di pemajang kalagunaniku dari Mak Katik Singgalang Seiyo kaniko juo sasudah ada orang batu malam wiko tolong tikam dek orang halaman lah taraga Mak Katik mendanga suaranya kena nan samo dari Pak Enda iyo bakanda orang halaban juo tikam agak sapantun Singgalang sayo kalai datang Wede makati iba itu pulo Kalagi ida biana ataba Agak tinggi tali elo
Nan kalangi biana kabar agak kating tani elo nemakati tolong larangan kay maendana naman papanjanganyo dua kali seminggu dan naik ke batu sangka makati indah oi mangilaunya dua kali seminggu ke batu sangka makati tadi silaunya Samantha Ka bukan nyemak kati indah namu menyilau, cuman waktu tu kebetulan berhalangan. Mungkin Ika lah lamu ndak basuh cuma kati lah patut Ika lumpuh. Ndak tentu deh Ka. Terima kasih tarimo pasan lainnya tiba rasa lamaku biswa koko lain ada halangan makati silau jualan aniko biswa koko lain ada halangan silau jualan aniko. Oh dajang sidi nan ma pamenan dajang sidi di Sikogo tolong jawe pasal dari udara itu apa kini nanada mana manuangan harus suara nai manjali ayo para naraman kata gua iman Hai dema mandang karus ayu Hai barabana kata gua iman Hai dema mandang karus ayu Ina bangda itu salahnya apa dinai ndak nyoba kamari kok disampai makati apa gunanya kurang nalamu ladapi ganti jika disampai apa gunanya kurang nalamu ladapi ganti. Oh udah sidi kalau lah ndak adonan kanduang iyo tarumuk bana nampaknya pasan dari udanan itu ke pakai udah sidi panjang Samantha bukannya udah si di kota Rumo tapi matu-matu sedang banyak kalau nang kandung udah si di nang ditanya ku arani si tujuan dan duduk di dake tukang ya pasal dari udah si di apa panjang Saramiko kami dasi di malam kini Elo pilih saja candoyo siang hari dah buru babi malam ada baburu jando siang hari dah baburu babi malam ada baburu jando di lubu abasuang lai kamari singgala sayo lai datang
Pirek laki eda buru tak jadi bajinjang kalah bali apulang. Pirek laki eda buru tak jadi bajinjang kalah bali apulang. Papasan pulo mak tiar kabake Rani mambana mak sawale kapalo jadi antu-antuan kapundan tuo sa parinduan pasan dari mak tiar. Bapasan pulo abang Prengki saratojo kapundan tuo kabake Rani papantun siang-siang baburu babi malam-malam baburu jando tapi pancalian Rani kabake Dewi amu kasih sananya kau pasan dari kapundan tuo. Dajale kami nanaman jando Mangko bayo kami barungo Udon disiko pacat 20 Deda tiar tolong ejo bicara Indah denai mampat tuan malam ko Denai kamari mencari pulo Sarada ba aku indak bab pendirian sajorani kini agarangan terjadi pesan dari Matiar. Sajadah tiar remajakan Lakurang pendirian denai cendoyo Kamari denai mencari menggantikan Untuk mendapat denai disiko Denai mencari menggantikan Untuk mendapat denai disiko Amatiar dalam tahu kaituan renai katokan mainan rani masa cemburu Dejo Dewi dahar kini bayan mainan rani kini sada cemburu Jodoh Dewi nyoba bayan nande mama talang betibo anggota icia lagano tolong ade mati arjo bicara bolaran ni mama sawalako paro turut oi inyo beko mencari ojek kaluaku larian suan-suannya pakai jaket apa? Eko kena mata sore bawa suara malamku kalau kagangam genggam lepe sampai janji di bueju kalau kagangam genggam lepe sampai janji di bueju di papanjang kalagunan iko dari Matiar nakan mamak dek kalambe tibo ko nakana agarangan nanta jadi dek mangkulah cuiku sajo akianyo pasal dari Matiar papanjang delo hati udah pangeran nyonta Dewi canda kasihku dejo calon itu kadi kenalkan wai urang cinta yang beda aranaku wai dejo calon itu kanyo kenalkan wai Dewi agak laku uranyo biarlah iwi tambah ketek udah tiar
mangkonyo udah pangeran seiring jo abang Rudi ko mantakan iwi kamari rencana beko beliau langsung membuat etongan untuk kemanjadi wali jo saksi nikah kami berdua iwi jo da Ardodi pasal dari iwi ke pakai matiar sakete pesan dari Dedi ke pakai matiar. Oh matiar, mangkonyo acok-acok mamak pai bagurau kagalanggang nak tahu kabar-kabar terbaru ko indak gilo maru muak juo di kandang tu pasal dari rombongan meja belakang kawan ke matiar. Abang Prengki Bapasan abang Prengki ke pakai wi kalau iyo modal itu agak agiannya tolong iwi jorani bajawe salam balape-lape bakarilaan nak mencaliak pulau kami pasan dari abang Prengki wi iyo lay sawananyo tu iwi jo pangeran pasan dari Inyek 01 Kanda boleh pinta kabalaku sakete pasan Dewi kabake abang Prengki bang Prengki tolong katokan kabake da Ardodi kalau iyo iwi kabasalam barila-rila balape-lape jo rani orang situ jo ako suruh abang Ardodi